Oke, ya halo semuanya, balik lagi sama gue Stefanus Ecclesia. Jadi, di video kali ini, kita mau sedikit bahas perubahan yang ada di E15 V3 gue. Oke, yang paling kelihatan adalah gue baru aja ganti knalpot F21 Strike. Untuk video tentang knalpot ini akan ada di next video ya. Oke. Untuk kali ini kita akan bahas shifter EVA yang dikeluarkan oleh Tritech Racing Evolution. Apa itu EVA? EVA adalah Electric Valve Adjustable. Simpelnya, EVA adalah shifter elektrik yang dikeluarkan oleh Tritech Racing Evolution untuk ngegantiin shifter manual yang dulu dipakai. Apa aja sih yang terdapat di dalam paketan EVA ini? Yang pertama ada modul EVA, terus ada box shifter, terus ada shifternya sendiri, terus ada sick ring, kabel taste, dan juga ada kawat. Untuk harga kisaran di harga 700 ribuan. Modul ini bisa dipasang di semua tipe knalpot Tritech Racing Evolution. Buat kalian yang punya knalpot Tridente, terus knalpot Ronin, knalpot Spartan GP, dan yang lainnya itu bisa dipasang. Dan modul ini bisa dipasang di semua jenis motor. Untuk pemesanan kalian bisa kontak di Instagram @Tritech Racing Evolution atau di @Tritech Center Tangerang. Atau kalian bisa hubungin nomor 0812 949 5677. Oke, nggak usah banyak basa-basi, gue di sini mau ngasih tahu nih cara pemasangannya. Gue bakal urutin dari awal ya, step per step gitu, biar kalian ngerti. Pertama, kalian pasang shifter di posisi yang kalian suka. Kalau gue naruh di Bluesky ini, gue taruhnya di bawah stang, alias di bawah klakson, biar gampang ganti-gantinya. Terus, jika kalian sudah pasang shifternya, pasang kabel soket shifter ke modul EVA dengan label warna merah, jadi merah ketemu merah. Kemudian taruh modul EVA-nya di bawah jok dan dirapikan agar aman, supaya nggak korslet gitu ya. Oke, yang ketiga, pasangkan pin kabel untuk aki. Nah, untuk kabel warna merah yang ada label kuningnya itu masuk ke positif aki, jadi ini buat sumber dayanya. Dan pasangkan pin kabel ground, kabel warna hitam di rangka bodi, atau kalian bisa kayak gue pasang di negatif aki. Oke, step yang kelima, taruh box shifternya ke bodi motor. Untuk E15 V3 gue taruhnya di bawah tangki. Ini bisa juga digunain untuk motor Yamaha MT-15. Sedangkan untuk motor matic kalian bisa taruh di bawah jok, sedangkan atau mungkin untuk R25 kalian bisa taruh di jok belakang. Setelah memasang box shifter, sekarang pasang kabel sling ke kantup silencer 3 suaranya. Jika kalian sudah pasang sling ke kantup silencer 3 suara, pasangkan soket box shifter ke modul EVA dengan label warnanya hijau ketemu hijau ya. Oke, lanjut. Sekarang kita setelah instalasinya selesai, setting kantupnya atau valve-nya udah terbuka, tertutup atau belum. Jika sudah disetting valve-nya, sekarang pasang silencer ke leheran knalpot kalian. Nah, ini yang terakhir nih. Yang terakhir kalian bisa tinggal tes suara mode silent di kantup tertutup. Untuk mode street di kantup terbuka sedikit dengan cara menekan tombolnya sedikit. Dan untuk mode racing kalian bisa tekan tombolnya hingga kantup terbuka full. Oke, gampang banget kan? Ya gampang banget lah, gue juga gampang gitu ya. Nah, buat kalian yang mau beli, jangan lupa kontak yang tadi udah gue kasih ya.